ます。J-BLASTチャンネルのあるちゃんです。なんかカメラの調子が悪いかも。今ちょっと一通り運動してたんですけど、撮れてへんかったみたいなんで、ちょっとやり直します。大変。ヨガやっていきます、今日はね。Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But
というわけで今日は、モーニングストレッチですね。ヨガというよりはストレッチをしました。めっちゃ暑いわかりますか、この汗。全然動いてないんですよ。このね車高の空間が本当に暑くてですね、多分今も35度以上はあるとは思うんですけど、ちょっともうホットヨガみたいなホットストレッチみたいな感じになってました。はい、ちょっとね起きるの今日遅かった。今10時25分ちなみに6月16日ですね。ちょっと起きるの遅くて、ここで運動するんやったらちょっともうやっぱ6時台とか7時台、遅くても7時台にはもうスタートしとかないとダメですねって思いました。今日もう何もしてないうちからもう汗だくやったから。はい、というわけでね、ちょっとね見ての通りちょっと太りましたよね、多分ね。プニプニしてるから最近ちょっとね運動してへんかったし、かつよく食べてたんで、まあこんな感じですけども、まあまあねこれからまた筋肉つけていこうと思いますんで、また応援よろしくお願いします。全然頑張れてへんのでね、あれですけど。はい、というわけでね、今日はここまでにしたいと思います。ちょっと今日はねこの後いろいろ行かないといけないとこがあって、ちょっとだいぶねはしょっちゃったんですけど、もう運動っていうか本当にストレッチだけなんですけどね。まあでも体をやっぱ動かすっていうことと、あとまあこのトレーニングのこの服に着替えるっていうことで少しはねスイッチが入ると思うんで、こういうのをちょっとずつやりながらいきたいなと思います。はい、というわけでね、最後までご視聴ありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録もお願いします。それでは。